Komunidade Bedoi sosa rasik bee moos, tanba tinan barak la asesu bee moos. Komunidade iha aldeia Bedoi, suku Kamea, informa problema boot ne'ebé sira enfrenta mak falta bee, maski iha tinan hirak liu ba SAS kanaliza bee moos iha aldeia Bedoi, maibé durante fulan neen de'it bee la iha ona, nune'e to'o agora sira sosa rasik bee hodi uza ba nesesidade loroloron. Tuir komunidade, kada semana sira tenke hasai osan husi dolar 20 to'o 25 hodi sosa bee. Governu liubá estabelese ona hanesan bee moos ne'e sai hanesan be empreza públika. Mas ninia rezultadu, ami hanesan komunidade, ami sente katak rezultadu seidauk másimu ne'e, ne'ebé hanesan povu baibain, ami sujere ba governu para oinsá ba oin bele halo polítika ida ne'ebé di'ak para ami ne'e bele hetan bee ida ne'ebé natoon ba komunidade iha Bedoi. Kareta mak para hela hanesan ne'e, ami sosa de'it. Ami sosa to'o hela ohin loron sai hanesan ne'e. Ami kalan loron ami halerik loos bee ne'e. Mas estadu ne'e mak foti matan ba ami. Ami iha sidade, loos iha foho. Sama halerik mós bee moos la iha ba ami ida. Agora be ne'e ami-nia bee oan sira-ne'e sai be boot hotu ona ne'e, be ami sosa de'it ne'e. Ne'e ami uza hanesan labarik barak be semana ida rua de'it hotu ami sosa para. Bee laiha atu ita preokupa ukur tiha bee lai, mai foin ita hariis bele bá eskola. Se bee iha ona foin ita bele bá eskola, se laiha atu ita bá kuru tiha lai. Dala ruma bele falta tan eskola mós iha, tama terlambat oras. Se la dada tempu bá kuru bee. Tanba buat hotu han kan presiza bee ne'e. Xefe aldeia sira uluk ne'e sempre ko'alia beibeik kona-ba bee ida-ne'e, hatama beibeik ba bee ida-ne'e, maibé ne'e kala seidauk mai, maibé amu mak hanesan baku bee ida-ne'e, ba selu bee ida-ne'e, ami hetan netik bee ida-ne'e, hetan bee ida-ne'e, maibé ami ne'e besik hela, mas só ami se, ami sosa, ami hetan bee. Kalau ami la sosa, ami la hetan bee. 5 dolar. Kalau se be ami hanesan uza tangke, entaun be 8 dolar. 8 dolar be tangke ida. Kalau profil, ami uza 5 dolar. Komunidade aldeia Bedoi ne'e, tinan barak ona ami la asesu ba bee moos ne'e. I BTL rasik mai tau hela be profil iha ne'e mós to'o agora la iha mai enxe. Husik to'o profil ne'e to'o dodok de'it. Ami araska tebetebes ba bee, durante ne'e ami asesu bee, amu parókia mak ajuda netik ami bee ba komunidade ne'e, ami semana ida kuru dala ida. Kada gan-gan semana ida kuru dala ida ne'ebé iha aldeia ne'e memang araska duni ba bee duni, iha aldeia Bedoi ne'e. Ho situasaun ne'e komunidade sira iha aldeia Bedoi husu governu atu kanaliza bee moos ba sira. Tuir observasaun GMN, la'ós iha aldeia Bedoi de'it, maibé iha área aldeia Lases, Bekusi, Taibesi, Kakaulidun, Tasitolu no área sira seluk iha kapitál Dili mós sei enfrenta problema bee moos. Dilma Suzeti, GMN.